En það mér mikið ánægjefni að fá að vera með ykkur félögum mínum í sjávarútvi hér í dag. Sem gamall formaður LÍÚ geti ekki annað en óskað ykkur til hamingju með það heillaskref að slá saman og sameina starfsemi LÍÚ og samtaka fiskvinnslustöðva. Eftir því sem árin færast yfir og innlagnir í reynslubankana aukast, þá átta ég mig alltaf betur á því hversu ráðandi þáttur markaðsstarf í velgengni við fyrirtækjarekstur. Í þeim efnum gildir einu hvort er að fiskveiðar eða ferða þjónustu og flugrekstur sem ég hef verið í forsvari fyrir hjá Icelandic Group á undanförnum árum. Ég efast ekki það að það hafi komið öflur á marga þegar fyrirverandi formaður LÍÚ var ráðinn forstjóri Icelandic Group árið 2008. Eftir á að hyggja ég hins vegar þeirra skoðunar að starf mitt í sjávarútvegi margra ára skeið hafi verið góður skóli fyrir núverandi starf mitt. Á endanum snúast nefnilega bæði alþjóðlegur sjávarútvegur og flug og ferðaþjónusta fyrst og fremst markastarf á erlendri grundu og stöðuleika í þjónustu og vöruframboði. Rekstur snýst ekki síst að nýta þá reynslu og þekkingu sem innan fyrirtækja bæði til sóknar og að takast á við vandamál. Mannauðurinn lykillinn. Í mötunni því hjá Icelandic Group, sem að ég nota greinilega mikið, eru veggir skreyttir með markaðsherferðum liðina ára. Þar ægir saman auglýsingum frá loftleiðum, flugfélagi Íslands, hótelunum okkar frá liðnum áratugum. Fjarlæði tíma öflug leið til að sjá hlutina í samhengi. Og þessi hugsun kviknaði hjá mér þegar ég satt og snætti hátíðisverð og horfði á þessar gömlu auglýsingar. Niðurstaða mín var einföld. Það hefur mikið vatnrunni til sjávar í markasetningu á Íslandi á erlendri grund á undanförnum áratugum. Á mínum yngri árum þegar ég var endurskoðandi fjölda útgerðarfyrirtækja og það var mjög lærdómsríkur tími fyrir mig. Á þeim tíma, frá árinu 1980 til 92, held ég að það halli ekki á neitt þegar ég fullir því að margt mátti betur fara í íslensku sjávarútvegi. Þannig voru stjórnendur ekki mikið fyrir það að gera áætlanir. Því að það var ekki vitað hvort loðnuvertið myndi bregðast eða ekki. Í stóra samhengi hins efnaðaslega raunveruleika þá var gengi krónunar meira að minna handstýrt með það fyrir augum að stilla núlrekstur í sjávarútvegi, allir hvatar í kerfinu voru skakkir. Aukin sérhæfing hefur breytt íslensku sjávarútvegi til frambúðar og aukið fagmennskuna og þar með arðsemina í greininni. Í þeim efnum margir samverkandi þættir. Það óþarfi að fjalla tækniframfarir og fiskveiðistjórnarkerfið en það hafa þeir þættir styrst hröðum skrefum á undanförnum árum. Jafnvel þótt það hafi tekið nokkra áratugi fyrir greinina að styrkja rekstur sinn, koma skikki á áætlanagerð, fjárfestingu í þróunar og markastarfi og ekki síst sækja fram með skipulöðu markastarfi á erlendu grundu, skapaði greininni og þjóðinni allri verulegri búbót. Merkurinn málsins sá að öflugt sölu og markastarf og stöðuleiki í afhendingum ástæða þess að íslensku sjávarútvegur stendur í jafnsterkum fótum og raun ber vitni. Í upphafi máls míns gat ég þess að tengsli milli sjávarútvegs og ferðaþjónustu væru meiri en margur ætlaði. Þannig hef ég allt frá árinu 2011 talað fyrir þeirri grunnstefnu í íslensku ferðaþjónustu að svo meginregla verði viðhöfð að þeir greiði sem njóti íslenska náttúru og þeirra innviða uppbyggingar sem farið í til að viðhalda náttúrunni. Að grunni til byggir þessi sýn á hagkvæmri auðlindanýtingu og þá gilda í mínum huga sömu lögmál í útgerð og ferðaþjónustu. Lykillinn að farsælum vexti, lykillinn að arðbærni sá að tryggja sjálfbærni. Hvort sem er að tefla sjálfbærni fiskistofna eða sjálfbærni íslenskar náttúru. Stjórnvöld þurfa að tryggja að það séu réttir hvatar til að búa til verðmæti. Og hvatinn þarf að vera sá
að umráða aðilar auðlindana, sama hvort það náttúran eða fiskimiðin, þurfa að hafa sterka hvata til að standa vörðum verðmætin og ganga ekki svo mikið á þau að þau skili ekki arði til lengri tíma. Höfuð atvinnugreina þjóðarinnar byggja á auðlindanýtingu, undan því verður ekki litið. Sjávarútvegurinn í þeirri öfundsverðu stöðu að ramminn sjálf fiskveiðistjórnarkerfið er vel þróað og hefur fengið að aðlagast að breyttum aðstæðum á undanförnum árum. Þessi stöðu í rammi hefur skapað forsendur til hagræðingar í greininni, öflugu markastarfi og stöðuleika í afhendingum til erlendra viðskiptum. Þessi stöðu í rammi hvetur einnig til að gera enn betur og nýta auðlindina til frekari verðmætasköpunar sem við sjáum svo sterk merki innan sjávarútvegsins þessar myndir. Aukaafurðir verða ígildi aðalafurða. Þjóðin verður betur sett, við verðum öll betur sett. Það mikilvægt að eyða þeirri pólitísku óvissu sem gildir eignarrétt yfir auðlindum sjávar. Jafnframt mikilvægt að leikhöldunum verði festar í sessi til langs tíma. Það leggur enginn í miklar fjárfestingar, hvorki í tækjum, nén nýsköpun, ef hann getur átt vona því að grunnþáttum í rekstrinum er breytt í einni svipan. Fjárfesting er grundvöllur hagræðingar og framþróunar og því öflugri sem útvegurinn er, því meira getur hann skila þjóðinni í auknum gjaldeyris og skatt tekjum. Frá árinu 2009 hefur verið mikil meðbyr með rekstri Icelandair Group, fyrirtækinu sem ég starfa hjá núna, bæði hér á Íslandi og alþjóðamörkum. Það skemmt frá því að segja að sem okkar hafa tvöfaldast á flestum sviðum með jákvæðum áhrifum og íslensk samfélag í heild. Ég hef alltaf lagt ríka áherslu á að skoða hlutina í stóra samhenginu. Þannig það mikil gleði efni að sjá þegar tveir helstu útflutningsatvinnuvegir Íslendinga eru ferðaþjónustan og sjávarútvegur sem standa undir ríflega helmingi allra útflutningstekna þjóðarbúsins. Það sem merkilegt að vöxtur ferðaþjónustunar hefur ekki verið á kostnað sjávarútvegsins, heldur þvert á móti. Vöxtur ferðaþjónustunar og fjölgun í flugvélahlutum okkar hefur styrkt stöðu íslensks sjávarútvegs og markast þess starf hans á erlendri grundu. Einnig, eins og ég fer betur yfir og eftir, þá er þjónusta við íslenska sjávarútveg snar þáttur í rekstri og uppbyggingu félagsins. Sjávarútvegurinn er ein ástæða þess að vel hefur gengið í rekstri félagsins á undanförnum árum og öfugtrendur. Velgengni okkar hefur skapað aukin tækifæri fyrir útflutning íslenskra sjávarafurða á nýja markaði, til dæmis Kanada og vesturstrandar Bandaríkjanna. Flugvélar okkar í leiðakerfi Icelandair mun á næsta ári fljúga 9800 flugferðir til Evrópu og Norður-Ameríku og í flestum tilvikum er ferskur íslenskur fiskur alltaf 8 tonn í hverju flugi í lestum flugvélanna. Þetta algjör kjarni máls og sýni hvernig vöxtur, flug og ferðaþjónustunar hefur styrkt stöðu sjávarútvegs og öfugt. Íslensku fiskur sem fluttur út með flugi hefur einstaka stöðu sem keppinautar okkar eiga fá svör við. Það eru ekki allir sem gera sig grein fyrir því hversu einstakt leiðakerfi Icelandair og þar með Icelandair Cargo sem dæmið það má nefna að á einni viku yfir sumatíman eru tæplega 100 brottfarir frá Keflavík til Norður-Ameríku á meðan engin önnur höfuðborg á Norðurlöndunum nær 50. Það eru því tíðar samgöngur frá Íslandi til margra staða á austurströnd Norður-Ameríku. Það eru því tíðari samgöngur frá Íslandi til margra staða á austurströnd Norður-Ameríku en frá vesturströnd Norður-Ameríku. Feskur fiskur getur þannig verið kominn á disk neytenda í Bandaríkjunum á innan við 2 dögum eftir að hann veiddur við Íslandsströndur. Þetta samkeppnisforskot okkar Íslendinga í hnotskurn. Gæði vörunar og afhendingarhraði hennar á markaði sem greiða hæst verð fyrir hana. Þetta uppskrift að arðbærni. Þetta ferli samspil margra þátta, margra atvinnugreina. Samstarf sem hefur þróast yfir langt skeið og skapar okkur ótvírætt samkeppnisforskot gagnvart öðrum markaðsvæðum. Markaðsstarf er lykillinn í öllum rekstri.
Markaðsstarf það sem skapar viðvarandi markaðsforskot sem samkeppnisaðilar aðra þjóðir eiga erfiðara með að herma eftir okkur. Frábær vara og vöruþróun eru nauðsynleg en ekki nægjanlegt skilyrði fyrir viðvarandi samkeppnisforskoti. Til þess þarf meira til. En frábær vara, nýsköpun í vöruframboði ásamt öflugum tengingum á milli Íslands og umheimsins í sambland við fyrsta flokks markaðsstarf til þess fallið að styrkja enn frekar stöðu íslensks sjávarútvegs til framtíðar. Ég hef oft velt í fyrir mér hvort það ekki séu tækifæri til að styrkja enn frekar böndin á milli atvinnugreina. Þannig hreinleiki afurða okkar hverju nafni sem það nefnast sem hið sanna markaðsforskot Íslendinga. Og þessu eigum við að byggja ekki bara í sjávarútvegi heldur einnig í ferðaþjónustu og öðrum atvinnugreinum. Ísland brand, vörumerki eða hvað? Samstarfi í erlendu markaðsstarfi allra hagur og ég hef stundum velt í fyrir mér af hverju við vinnum ekki meira saman í þá áttina til dæmis hvað varðar að markaðsetja Ísland sem eina heild. Fiskurinn svo besti í heimi, ferðaþjónustan hrein, náttúra og síðan orkuframleiðslan. Allt sjálfbært. Af hverju notum við ekki til dæmis íslenska fánan sem Birna var með hérna uppi áðan og ég ímynda mér að hún hafi verið að klikki á því að við eigum að nota þetta vörumerki okkar. Íslenska fánan. Það jú bannað með lögum, væntanlega, en því má breyta. Íslenski fáninn verður þá okkur höfuvörumerki. Allar vörur eða þjónusta með fánanum verður tákn gæði og áreiðanleika. Ferskur fiskur veitur á sjálfbæran máta og unnin með hagkvæmni, umhverfisvernd og gæði að leiðarljósi fyrri hluti samkeppnisforskots okkar. Seinni hluti þessa forskots að fiskútflytjendur nái að samtvinna markaðsstarf sitt enn frekar, auka samtakamátt. Ekki ósvipað og ferðaþjónustunni auðnaðist að gera í kjölfari eldgossins í Eyjafjallajökli sem að Birna myndist á áðan með átakinu Inspired by Iceland. Leið og ég þakka fyrir að fá ávarpa ykkur hér í dag, þá endurteki árnaðaróski mínar til ykkar við sameiningu LIU og samtaka fiskvinnslustöða. Sameina félag verður í mínum huga sterkara og verður ráðandi rödd íslenskan sjávarútveg sem ein helsta uppspretta verðmætasköpunar í landinu. Ég óska ykkur til hamingju með nýjan formann, og jafnframt óska ég honum Jens Garðari til hamingju með embættið. Ég þekki hann á góðu einu og eins og þið treysti ég honum fullkomlega til þess að leiða sameiginlegt félag farsællega inn í framtíðina sem full af tækifærum fyrir íslenska sjávarútveg og allan annan atvinnurekstur í landinu. Að endingu segi ég þetta, lærum hvert á öðru, þannig verðum við sterkari í öllum okkar störfum. Takk fyrir.